Kapang ni mare kising te swrwngdi juksong norok joto no nahai lamsuko phaidi jeng tini kaisa katal topic no tui swrwnglainai obongkha jara 18 bosor kawi voter ID card ni bagui norok jekono jaga o apply khlaijak rok tongkhana hingkhe norok ni je apply khlaimani abo process samung sode cholikha eba onde wngkha obo hai rok basa problem wngui saimia wngui tongo hingkhe tini jeng swrwnglainai obono online ni bisingtwi norokni je voter ID card apply khlaimani obo samung de chakha eba sode cholikha obono nainani bagui jeng tini online ni bisingtwi step by step nailainai kendrok video no paya sakjora nai tongdi oboni bagui friends norok puila play store o ma thangnai play store o kaisa apps download khaimananai norok play store o thangdi play store o thangui yakoi search button o click khai voter help ni sidi VOTERHELP obhaike norok type khai yakoi search khai voter help ni search khai kankhe obahai kaisa interface phainai hingkhe norok install khaina hade abono orang install khainai install khai yakoi norok abono open ma khainai oro install tongo net slow ni bagi kisa problem kha hingkhe install kha friends install kha hingkhe norok abono je jaga o install aro thangui abono click khaidi click khai hingkhe obo haike kaisa katal interface nukjaknai nukjak hingkhe norok oro tolao agree ni tongo aro check mark click khai next ordi next khai hingkhe obo hai kaisa phainai friends hingkhe norok oro nukna obo hai kaisa phaikai hingkhe norok kuno khlaina nangya tolao kaisa skip login hini tongo oro naidi skip login oro click khai di click khai hingkhe obo hai kaisa taisa katal interface phainai tarpore norok o katal interface no kuno khlaina nangya norok sudo oro simi click khai di search your name and electoral roll oro click khai hingkhe obo haike kaisa katal interface phainai tarpore norok o kwchar ni button o click khai di kwchar ni button o click khai pai hingkhe oro norok ni details sinani bagui norok no kaisa phunukjaknai oro norok ni mung sidi ang oro ani mung no si phunuknai tarpore next father name sidi father name ni pore tarpore nongni age ba boyos tarpore gender chelade bwrui erpore state phainai state hingkhe norok je jaga tongo Tripura hingkhe Tripura tarpore district oro automatically phainai norok district Dolai Gumoti Khuai norok je jaga ni district ni belong khaio abono ready tarpore select constituency norok bo constituency o khobjak abono no oro click khaidi tarpore paithago search button tongnai tolao a search button o oro norok click khaidi click khai hingkhe obo haike sopaikha kaisa norok ni voter slip obo haike norok check khlaimano tai abono norok download phano khaina rokmano oro download box tongo obo haike norok ni slip obo actually norok ni voter card ya norok ni kaisa slip se norok obo bai vote rimano tei samung choli wngkha norok ni jodi wngui thangkha hingkhe joma rwui jodi ungjak hingkhe norok ni obo hai kaisa nukjaknai jodi norok ni samung chayakho obo hai hingkhe norok ni oro nukjaklak oboni bagui so friends norok saimakna obo haike chwng chini voter ID card no slip tikhlainai mano friends tai norok yang oro ni bisingtwi norok ni ID card apply khlainai hingkhe khlaimano jara katal ID card apply khlaiyakho 18 bosor lai tongkha obo hai tongui tongkha hingkhe norok yang ni o apps ni bisingtwi norok ni katal ID card apply khlaimano oro apply khlainai ni tongo apply new online new hini rwkha hingkhe oro new voter registration phaio
oro click khai continue click khai kainke oro Tripura o click khainani Tripura click khai kainke dolai ambasa da sam no je sapana redi dika ba haike next click khai kainke oro no apply khlaimano apply khlainani kobangma step tongnai di 6 ta step oba haike no o apps ni bisingtei no nongni voter id card katal id card apply khlaimano noga asuk tino apply khlai nongni je slip obo nahari mano tai id card to nongni ulo by post eba nongni through SDM ni office ti phano khaimano ingke friend song norok o id card khainani bagai tabuga asuk jamela inglia norok nogo tongtitino norokni slip rok check khaimano ingke vote rinani bagai norokni slip phano sokpaya ingke norok online ni bisingte download khai norok vote rok riwi mano ingke friend song oro sing kobangma taibo naimano oro complain phano rimano ingke obo hai vote ni somporke kobangma norok oro swrwngdi mano EVM no bahaike unko use khai tai bahaike security technical security obo hai vote ni bepare je election commission of India ni kobangma rules and regulation tongmani opti rongno sing swrwngdi mano ingke norok oro bo constitution no busuk vote by jitikha busuk accepted ingkha bo constitution no sabo MLA tong obo hai rong norok joto check khainai mano oro ni bisingtei obo hai norok je assembly constitution ni assembly ni je result rok busuk jora tingkha parliament election ni result 2019 obo hai o result rok norok oro ni bisingtei kobangma naimano oro ang norok no phunugui tongkhana naidi ora Aam Aadmi Party busuk jitikha busuk total busuk mangkha Bharatiya Janata Party obo hai kobangma norok ni je vote ni information rok norok oro jotono naimano noga asugui kepso friend song norok video no sajak khainke kaisa like redi tai comment subscribe khaina tapokdi asuk no jotonin bagui kulumkha।